بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وأنعم وبارك على سيدنا ونبينا محمد المبعوث بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فأحيي كل من يستمع إلينا بتحية الإسلام، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pipi d na n sɩnga ned soaba wẽnd yʋʋrɛ, d baooda bark ne Wẽnnaam yʋʋrã. Yẽ poorẽ d pẽgda Wẽnde, d pʋʋsda Wẽnnaam barka ne sẽn kãndgd tɩ d yaa lislaamba, tɩ kot Wẽnnaam t'a paasd tabendgo lislaamda dĩinã zugu, Wẽnna vɩɩm ne dĩinã, Wẽnna baasd ne dĩinã. D sẽn pẽg Wẽnd n pʋʋsa bark loogr poorẽ, d kota Wẽnd t'a pʋʋs la a tɩlgɛ la a paas barka n paas zẽkrɛ n kõt nabiyaamã sẽn yaa zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, nabiyaam ning Wẽnd sẽn tʋm nin-kãndgrɛ la dĩin sẽn yaa sɩda n wa tẽn-gãngã zugu n dat tɩ dĩin kãngã wili Wẽnnaam sõngr loogr poore. Tɩ d kot Wẽnd kõt nabiyaamã ne a zak rẽmba la a sahaabsã fãa gilli, la ned woo neda sẽn kõ nabiyaamã sɩda n tika ne manegrɛ hal n na n tall n kẽng dũni wã me tɛka. Rɩla woto fãa poorẽ d pʋʋsda kelgd woo kelgd sẽn kelgd tõndo, d pʋʋsda b rẽmba ne lislaangã pʋʋsgo. Wẽnna tɩlgd n yolsdo, Wẽnna paasd barka. Rɩla pipi tõnd na n pʋʋsa yãmb me barka, yãmb sẽn yaa d mabiisi n yaa sabab tɩ dĩinã me vẽenem tat nin-buiidã zem tɩ yaa Burkina ka maa tɩ yaa Burkina yɩɩngã. Yãmb yaa sabab tɩ vẽenem tat neb wʋsgo, tɩ tõnd me pʋʋsd yãmb barka, la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas y tʋʋmda barka, la Wẽnna paas yãmb me nidg pãnga, Wẽnna kɩ tɩ yãmb me tʋʋmda yɩ sabab n nafe, n naf dĩinã, n naf zamaana tɩ Wẽnd sã n sake. Wẽnna kõ yãmb me yel-sõmde. Yaa sɩda yãmb waa ne sokrɛ tɩ yaa sẽn tar tõkr ne wala misa wã pagsga yelle. Tõnd me sɩd paama kebar rasmã yiibã tɩ goam sɩd wa ta zug wʋsgo Wẽnnaam sõngr poorẽ. Leb n mikame tɩ yaa sɩda hal wãnkat sẽn da loome yel-kãngã d ra kõ vẽenemã zugu wala tɩ lebgd n wat yel-kãngã zugu. Rella kom tõnd me pa rat n wogl goamã wʋsgo tɩ d sẽn dat n kõ vẽenem ning pipi wã yaa sẽn dat n wilgi tɩ d miime tɩ misa wã meebo la a pagsgo a fãa yaa Wẽnnaam dĩinã yelle, a yaa Wẽnnaam dĩinã yella. Tõnd me sõmame tɩ tʋʋmd o tʋʋmd d sã n na n tʋma fãa gilli bɩ d tʋme t'a zemse ne Wẽnnaam dĩinã sagle la dĩinã sẽn wilgi Wẽnnaam sõngr loogr poore. Kɩtame tɩ d miime tɩ misa wã meebo koɛɛg yẽ ka yẽ zugu ye, bad yaa bũmb ning Wẽnnaam dĩinã sẽn sagle tɩ yaa lislaangã pʋgẽ tʋʋma, tɩ yaa bũmb sẽn tar yel-sõmd hal wʋsgo. Ned sã n tõog n me misr tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, Wẽnnaam meta zak n kõosb arzẽna pʋgẽ. Rela tõnd me kota Wẽnde tɩ Wẽnna sõngd fãa tɩ tʋm sõmsɛ bõ misrã sa wa mensa mosã a pakrã. Bõ pipi tõnd sẽn dat n gãneg beene ne tõnd me sẽn yaa karen-biisi n kelg moẽmba goama, bãngdb sẽn dãng taoor goama, wilgame tɩ lislaangã dĩinã pʋgẽ pa gãneg ye. Lislaangã dĩinã pʋgẽ tɩ misr sã n me bɩ b maan tigs zãma n maan wa cérémonie n yaool n pake, rẽ pa gãnege. Bõ yẽ yaa bũmb fãa tɩ d fãa tʋg n fasem rat n wilga mosã lislaangã pa gãnege tɩ yaa tɩla tɩ misr sã n me bɩ b maan wa n tigs zãma n yaool n pak misrã, n yaool n sɩng wala pʋʋsgo maan sɩng wa misrã tʋʋma, rẽ pa gãneg lislaamdã pʋgẽ ye. Rɩ keta mosã tɩ fo sã n wa gade tɩ misr sã n me yaa wa tɩla tɩ misrã sã n na n pake bɩ yɩ zãma n na n pak misrã tɩ yaool mosã n yɩ misr sẽn tõe n pʋʋsɛ la ned sã n gad woto gad kãngã pa gad b sẽn maneg kɔa yãmb pa ne mosã bɩ rɩ keta mosã tɩ parce que yãmb la sẽn me tɩ dĩinã pʋgẽ yɛla rata gũusgo. Bõ yãmb la sẽn mi yã tɩ wãnkat ninga tɩ mi yetɩ wãna tɩ kareng daooga pa ne mosã bɩ yaa yɛl sẽn gãneg wɛ nebã wa gad mosã tɩ kareng daooga tɩ yaa wa karen-biis sã n karem n baase yaa tɩla t'a maan daooga sã n pa rɩ a karengã pa tar barke tɩ wa lebg woto kɔa yãmb pa ne mosã bɩ. Rɩla misa wã me b sã n wa gãneg tɩ misr sã n me rɩlame tɩ b maan wa tigri n yaool n pake wat n lebg tɩ misr daooga tɩ daooga sã n pa maane misrã pa tar bark nand kɔa n tõe n pʋʋse. A sã n na n yee woto mosã a wa yaa ne na-kẽndr dĩinã pʋgẽ sẽn ka be yãmb pa ne mosã bɩ. Bõ rɩla yel bãmb fãa lislaambã tʋg n fasma zĩ-kãngã wala. Bõ la rɩ pa yeel mosã tɩ misr sã n me zãma me pa tõe n tigim taab n pak ye, pa mi nebã sã n fasemdame kɔa yeelame tɩ yãmb pa tʋg n gade tɩ misr sã n me yaa wa tɩla tɩ b maan wa cérémonie yaool n pak misrã la yẽ pa tɩla ye. La rẽ me pa yeele. Tɩ misd sã n me neb pa tõe n yɩ zãma n pakame, pa yeel woto. Bad bũmba fãa tara ne a sabab kɔa. Wala rɩlla wakat ning mosã misd tõeme n me tɩ sabab ning yĩnga a pakra yɩ ne zãma, yẽ me tara a sor kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ yaa woto n kɩt mosã tɩ bũmb fãa tara a gãnegr zĩiga. Kɩta mo wa tõnd sã n na ges tõnd zamaana ka, zaman namba pa yen wa, zaman namba pa ye, wakat namba me pa yembre. Yaa wa n kɩt mo tɩ wakat ninga dĩinã pʋgẽ, zĩig ninga yɛl ning n tõe n maanda, zĩig ning n pa maand zĩig ning ye, ne sabab kɔa. Wa wakat nam me, yɛl ning tõe n maanda wakat ninga n da pa maan wakat a to ye, fãa yaa ne sabab namba. Yaa woto n kɩt mosã wa tõnd sã n ges tõnd me na n ges tõnd me zamaana alhaala wa tõnd me neng n ka togd n mikame tɩ misa wã sẽn metã, sabab ning tõeme n be be, sabab ning tõeme n be be. Ne sabab kãngã tikr yĩnga tɩ misrã tõe n wa pakɛ t'a ye wa wala cérémonie pa na mosa bɩ. Tõnd me sẽn tõe n kõ vẽenem bilf beene wã pipi sabab yaa wa bõe? Yaa wa tõnd me tẽngã alhaal yẽ mim tɩ zĩig sãnda yãmb sẽn na n bao misrã zĩigã, yãmb tũuda soaya, autorité wa soaya n paam zĩigã, neb n tũ soaya n paam wala bõe n kõ yãmb sore tɩ yãmb na n me misrã t'a fãa yaa wa sɛb yel kɔa, a fãa yaa wa sɛb yelle sẽn tar tõkrɛ ne nanamsame Wẽnnaam sõngr loogr poore. Rɩkɩta mosã tɩ misrã sã n wa sa sakdame mosã, yãmb me ne nanamsã tõkr yĩnga sakdame tɩ yãmb misrã pakrã bɩ pakrã yɩ vẽenega, pakrã yɩ vẽenega, tɩ nanamsã me bãnge tɩ yãmb me sẽn da pʋg sorã n tʋg n paam misrã Wẽnnaam sõngr loogr poore, y pakra officiel. Wakat kãngã neb tigim taab tɩ misrã yɩ misrã pakrɛ n dat n vẽneg tʋʋmdã yĩnga, d nanamsã me waoogr yĩnga, yẽ bũmb ning sẽn sak tɩ yel-ka pʋgẽ ye. A yiib n soab me yaa yãmb neb n mim tɩ tõnd me nengẽ ka wakat ninga misa wã sẽn metã tõeme yɩ ne neb sababo wa financement tõeme yɩ tõnd mengã nengẽ ka wa sẽn leb n tõnd yɩ kɛɛnga tɩ wʋsg mengẽ sã n pa wala rũndã rũndã Wẽnd sẽn sõng tɩ neb me be tõnd me lislaambã sʋk n tar nidg pãnga tɩ Wẽnnaam lɔkb tɩ b maan neerã yaa see sẽn da loog pĩnda. Tõnd misa wã wʋsg fãa yaa laarb namba n kõt sõngr tɩ metẽ, tɩ mikame tɩ wakat ning mosã neb nins me sẽn yaa b sõngdbã yaa sõma tɩ misrã sã n na n wa pakɛ bɩ yɩ vẽenega tɩ yɩ kaset kɔa, tɩ bãmb me sẽn kõ sõngr ninga wã sõngrã tõogame sẽn yɩk n tʋm tɩ paasda bãmb me bõe, paasda bãmb me courage kɔa ne sõngrã kɔa. La rẽ kɩ tɩ wakat ning mosã misrã pakd tõeme yɩ ne zãma sẽn na kɩt image namba t'a bãmb me baa b mesã sã n pa waka, image namba tõeme n taba tɩ fãa Wẽnd sakr poore yɩ tɩ sabab me n wa ne sõngrã taaba, sõngr ning sẽn kõ tɩ manega loogr poore, tɩ yẽ fãa me leb n yaa wa tikr buudu n leb n tõe n vẽneg misrã pakrɛ tɩ yɩ ne zãma Wẽnnaam sõngr loogr poore. Leb n yaa woto me yaa tõnd zamaana ka yĩm tɩ wakat ninga village ninga maa wa sak ninga misrã meng yɩla me wã a yaa musakdɛ ne yãmb me sẽn me lislaambã fasengã wakat ning mi n pa yekd taaba tɩ min tõe n gɩdɛ, tɩ min tõe n gɩd menga misr ning meeb kɔa hal tɩ sɩd pa yɩ nana ye, tɩ b tall n tall n tall tɩ Wẽnnaam wa sõnge aywa tɩ sor paam tɩ misrã na n me. Yella wakat kãngã mosã misrã pakr me tʋgame t'a sɩd yɩ vẽen kɔa, bala yaa bũmb ninga t'a a pa yɩ nana kɔa, yaa wa jihaad meng kɔa pa ne mosa bɩ. Yella pakrã me sã n yɩ vẽenega Wẽnnaam sak loogr poore, fãa ket n paasda tʋʋmdã pãnga kẽngda ne tʋʋmdã taoorɛ Wẽnnaam sak loogr poore. Yãmb leb n mim me yaa tɩ baa wa village namba sãnda bon misrã pakrã vẽnegrã menga, yẽ mengã yaa da'wa, a yaa da'wa ne village rẽmba, a leb ya bũmb ning sẽn na n paas misrã me piuuri, n paas misrã piuuri tɩ ba dee tõnd me nebã alhaal la woto a yɩ tɩ b me n tak neb sã tɩ misrã me paam zãma Wẽnnaam sõngr loogr poore bõ, tɩ yẽ fãa yaa yãab buudu yãmb me sẽn tõnd yã tɩ naag taab n pak misri, a yaa bũmb ning sẽn sakdɛ wakat kãngã Wẽnnaam sõngr loogr poore. Bõ rɩla sabab namba yaa toor-toore tɩ yẽ pa tikr sẽn wilgd mosã tɩ misr sã n me sã n pa cérémonie n maane pa tõe n pak ye, maa pa tõe n pʋʋsa pʋgẽ ye. Yẽ me yaa loɛɛga to loɛɛ kãngã dĩinã pʋgã, yẽ pa loɛɛg sẽn gade, pa loɛɛg sẽn tar tikr zĩig kɔa. La ãmba see sababa to mosã ne yãmb me sẽn yã tɩ yaa manegr n be be, yaa neer yell n bɩ a pʋgẽ mosã wakat kãngã gɩdgr ka bɛ Wẽnnaam sõngr loogr poore. Rɩla yãmb me sã n yã tɩ tõnd me nengẽ ka tõnd mengã kẽesda toogo ne misa wã pagsgo wakat ninga tõnd me tara tõnd me sẽn ne kɔa, tõnd me tara tõnd me sẽn ne a pʋgẽ tɩ pa loɛɛg yelle sẽn gadba tɩ misr sã n me rɩllame tɩ cérémonie maane ɩdem tɩ zãma tigim tɩ yaool n pake misa wʋsg me tɩ pa yẽ ne cérémonie nam la pʋʋsda a pʋgẽ wɛ, la tara zĩig ning me tɩ yãmb wat n nee tɩ a maanega woto wã n tar manegr n tʋg n yɩɩd kɔa Wẽnnaam sõngr loogr poore. Rɩlla. Yella yẽ yaa woto t'a koɛɛ-koɛɛg bale, ad yaa nidg pãng yelle, wala yaa nidg pãng yelle dĩinã pʋgẽ me. Fo yaa dĩin taoor soaba, fo yaa dĩinã taasda, tara yɛl sãnda tɩ yaa nidg pãng yelle. Wãnkat kãngã mosã ned fãa maanda nidg pãnga ne yẽ me sẽn dat n wã ne manegre Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, Wẽnnaam sõngr loogr poore. Fo sẽn maan nidg pãngã mosã, fo nidg pãngã sã n zemse, fo tara gelsem da yi Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ. Fo sã n mikame tɩ yõsgame pa koogd yel-sõmda pʋgẽ Wẽnnaam sak loogr poore ne nabiyaamã hadisa tikr yĩnga, sallallahu alayhi wasallam. Rɩkɩta mosã tɩ yel-bãmba taabã tõnd sõmba me yɩ neb nins me sẽn na n tar yãab sõma yɛla pʋgẽ. La yãgd mosã n wat ne bʋʋdɔ yɛla zug mosã tɩ pa tũ ne vẽenem ye. Yãmb pa get mosã bɩ tɩ tõnd neem tɩ rũndã zamaana do'at namba sãnda yaa neb n pa tar maag n menga, b pa tar maag n menga ne yɛla vaɩsg, b pa tar maag n menga ne kelgda sõma ye. B rɩkda yɛla yĩngr yĩngre la b yãgd ne goam kɔa. Ãdem-bi me sã n yãgd ne goama, a tuudgã yɩta wʋsgo. Ãdem-bi tʋg n yɩ maag n meng soab sõma leb n me ya woto. Yaa baa yãmb sã n tar y taoor dẽmba, yãmb sã n tar y karen-bi-taase, yãmb sã n tar y do'aad taase, ned sã wa tʋg n maan yet yãmb ne tɩ yõsgame, rãng n bao yɛla vẽenem yãmb ne taab sʋka, n maneg yãmb ne taab sʋka, tɩ yãmb la yãg n dɩka mosã n piuug n maan wãna n sẽgd yãmb kelgdb wã kɔa. Bala kelgdbã pa tar yalsg zĩig wɛ, yãmb la b pʋgdã, yãmb la b geta. Wakat kãng mosã yãmb sã wa tʋg n yãgem teerã wã mosã, wakat kãng mosã yãmb n kẽes nebã tudgr pʋgẽ. Kɩtame tɩ yel-bãmbã fãa gilli a yaa bũmb ning sẽn dat maag n menga, a yaa bũmb ning sẽn data fasẽng sõma, a yaa bũmb ning sẽn data vẽenem sõma Wẽnnaam sõngr poore, tɩ koɛɛg sã n wa yita n na n taas nin-buiidã, yaa koɛɛgã rãng n bɩɩsame, rãnga me n bɩɩsame n yaool n yiis kɔa. La ãmba yãmb sã n yãgd bal n tar goam woto bale n faood yɛla woto, a wata ne zu-loees kɔa. Wẽnnaam lebame tɩ tõnd rũndã zamaana me tõnd nin-buiid meng pa tar maag n meng ye. Yãmb pa ne mosã bɩ baa rasmã yiibã menga bõ mikame tɩ d ma-biisã sãnda sẽn pẽ ne tõnd kɔa, pa ne mosã bɩ sãnda meng wa n pẽnega maam yel-kãngã zugu. Yãmb pa ne mosã bɩ yel-solemda yaa bʋg, yel-solemda yaa sãnda meng sẽn yeele tɩ mikame tɩ mam programmã pʋga, sã n mikame tɩ mam programmã misa taab pagsgɔ, bãmb anila fãa. Yẽ mengã pa baood na n sok maam gese yaa wãn to-to, yaa wa yẽ mengã n kõt ordre mosã kɔa. Yãmb pa ne mosã bɩ tɩ sã n mikame mam programmã pʋga, mam tara wala zĩig sẽn na n tɩ pags misa, bãmb anile fo sʋka maam la fo pa ne mosã, yaa wa bãmb n kõt ordre mosã tɩ fo tʋmd n kɔa. Bon, wãnda fãa yaa sẽn yɩɩda yãgb yɛl kɔa, pa maag n meng ye, yɛla pa som n yɩ woto wã. Wala la tõnd me kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõt fãa vẽenem, la Wẽnnaam paasd bãngre, la Wẽnnaam paasd tabendgo, tɩ tõnd ye pa kot Wẽnnaam n wa tʋg n wa ne yel dĩinã pʋga tɩ yaa yel sɩngdga, yel sẽn yaa bɩd'a yɛla, Wẽnnaam zãagd ne bɩd'a namba. Tõnd me kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam zãagd ne kɔa la tʋmda ne nidg pãnga. Tõnd me pãn tõog tɛka n kot Wẽnnaam tɩ d sẽn maaname a yɩ sẽn zemse, a yɩ bũmb ning me sẽn na n tak manegrẽ wã ne Wẽnnaam sak loogr poore. Rɩla koɛɛ-koɛɛga mam sẽn na n tõnd yeel yaa woto, inchallah. Sã woto mikame mosã tɩ yɛla taab me wa be be, yel ka be tõe n lebg wa waame tɩ d paas vẽenem Wẽnnaam sak loogr poore la wankata koeelem yĩnga d na n tɩka woto, inchallah. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam naagd fãa n yolse, Wẽnnaam naagd fãa n yaafe, Wẽnnaam naagd fãa n baas neere, Wẽnnaam kell n pids fãa tẽebo, Wẽnnaam zãagd ne wẽng fãa gilli. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. D tẽegda d mabiisã tɩ nimero rãmb ninsem yãmb sẽn mi yẽ d video rãmbã baasga ningm tɩ tʋʋl n yaa media wã nimero ka wĩneg tɩ yaa wa waazo moẽmã nimero rãmb ye. Sãnd b mi n dɩka nimero wã n zoe n tol n sɩte zak yɛla, kẽng minit piig piiga, minit 15 vocalse, wʋk zak yɛla n zoe n gom tɩ kẽnge. D tẽegde tɩ sãn tʋʋl n yẽ nimero rãmbã woto yaa media rãmbã nimero, ka waazo moẽmã nimero ye. Donc ned fãa yõka menga n da wa rɩka zak zu-loees n sẽeg tɩ wa be internet zug n yeebdẽ la fo yaool n pa na n paam lekr ye. Tɩ wĩnigame tɩ neb nins bẽn be media rãmbã pʋgẽ wã pa tʋʋl n yaa wa bãngdbã dĩinã pʋgẽ n tõe n lek yãmb sokre ye. Nimero rãmbã sẽn kõta yãmb tõog n paam tõkd ne media wã, tɩ sãn data wa groupe rãmbã wã n na n kẽ n paam n kelgd waazo rãmbã. Aywa, Wẽnna reege.